Национ телеуынынады эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» райдайӕм уӕдӕ. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй Елхоты культурӕйы галуан бон раздӕр адӕмӕй байдзаг. Битарты Вячеслав дзы радон хатт фембӕлд бынӕттон ӕмӕ Комсомольскӕйы хъӕуы цӕрджытимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ лӕгӕй-лӕгмӕ ныхас кӕнынмӕ фылдӕр цыдысты, адӕмы тынгдӕр цы тыхсын кӕны, уыцы хъуыддӕгтимӕ. Ныхас дзы цыд ӕхсӕнадон ахсджиагдӕр хъуыддӕгтыл, фӕлӕ дзы хи цардимӕ баст курдиӕттӕ дӕр Кировы районы цӕрджытӕ Битарты Вячеславы размӕ рахастой. Куыд ахицӕн фембӕлд ӕмӕ цавӕр аиппытӕ иуварсгонд ӕрцыдысты, уый йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ дӕр. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Елхоты культурӕйы галуаны ивгъуыд изӕр къахӕрӕвӕрӕн нал уыдис. Ам нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Кировы районы хъӕутӕ Елхот ӕмӕ Комсомольскӕйы цӕрджытимӕ. Ацы районмӕ адӕмимӕ аныхас кӕныны фӕдыл республикӕйы разамынды уӕнгтӕ ӕрцыдысты ӕртыккаг хатт. Фембӕлд цыдис дыууӕ сахатӕй фылдӕр. Цӕрджытӕй уӕлдай ма дзы архайдтой республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ комитетты сӕргълӕуджытӕ, бӕрнон кусджытӕ. Адӕм ӕрбацыдысты алыхуызон фӕрстытимӕ. Иннӕ хъӕутӕй уыйас ницӕмӕй хицӕн кодтой. Доны хӕтӕлтӕ баивыны хӕс ахсджиаг у куыд Елхоты, афтӕ Комсомольскӕйы хъӕуӕн дӕр. Хӕтӕлтӕ нал бӕззынц, иуырдыгӕй йӕ куы бампъузынц, уӕд та иннӕрдыгӕй атоны. Ис ахӕм хӕдзӕрттӕ, кӕцытӕ хӕссынц къухӕй 300, 250 метры бӕрц дӕрддзӕфӕй. Стӕй ма дзы ахӕм хабар дӕр вӕййы мӕ, зӕгъӕм, дон иуырдӕм ауагътой иу сыхмӕ, иннӕ сыхы ӕппындӕр дон нал и уӕд. Мӕ тынг тыхсынц уыцы хъуыддагӕй. Мӕ нын республикӕйы сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, проекты кӕй стӕм, ӕмӕ тынг разыйӕ баззадысты Комсомольскы хъӕуы цӕрджытӕ. Тынг ӕхсызгон нын уыдис, проекты нӕ кӕй сӕвӕрдтой, мӕ нӕм дон уагъд кӕй ӕрцӕудзӕни, уый. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта, алы ран дӕр адӕм доны хӕтӕлты кой кӕй кӕнынц, уый. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ аразынц ӕгас республикӕйы доны хӕтӕлтӕ баивыны иумӕйаг программӕ. Уӕдӕ фӕндӕгты цалцӕг дӕр дыууӕ хъӕуы цӕрджытӕн у ахсджиаг хӕс. Уыцы хъуыддагмӕ дӕр кӕй ӕркӕсдзысты, уымӕй республикӕйы разамынд адӕмӕн зӕрдӕ бавӕрдта. Баричимӕ баныхас кодтам ӕмӕ сӕ иннӕ аз дӕр афтӕ скӕндзыстӕм, ӕмӕ сабыргай скӕндзыстӕм уынгтӕ. Афтид Елхотты нӕ, фӕлӕ иннӕ хъӕуты дӕр. Фӕлӕ сыл дарддӕр дӕр куы ссӕудзӕни ныхас уыдӕттӕ. Комсомольскӕйы цӕрджытӕ та ма тыхсынц, сывӕллӕтты бынӕттон рӕвдауӕндон цы уавӕры ис, уымӕй. 78 азӕй фылдӕр нӕм ис рӕвдауӕндон, кӕцы уыди раздӕр ахуыргӕнджыты дыууӕ къомнӕт. Ӕмӕ дзы цардысты цыппар ахуыргӕнӕджы. Хом райдыдтой, мӕнӕ раздӕр куыд фӕзӕгъӕм, колхозтӕ куы куыстой, ма адӕм бирӕ куы уыдысты, уӕд сывӕллӕтты цы фӕкодтаиккой, уый сын нӕ уыди. Мӕ сын уыцы бынат радтой. Мӕ дзы уыди кӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, 15 сывӕллоны, фӕлӕ дзы ныртӕккӕ ис дӕсмӕ дыууиссӕдз сывӕллонӕй фылдӕр. Нырма уал чи лӕууы, чи нхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ бынӕттӕ кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ дӕр бирӕ ис. Афтӕ уым уыцы рӕвдауӕндоны хуылфы иу бынаты хӕргӕ дӕр кӕнынц, фынӕй дӕр кӕнынц, хъазгӕ дӕр кӕнынц. Нӕй сын фезмӕлӕн сывӕллӕттӕн. Куы руары, уӕд сӕ ӕддӕмӕ рацӕуӕн нӕй. Нӕй сын ӕхгӕд бынат, кӕрт у тынг ӕдзӕллаг. Нӕй сӕм мӕнӕ Ахӕм цыдӕр хабӕрттӕ дӕр, кӕцы ран мӕнӕ сывӕллон хъарм донӕй къухтӕ цыхса. Дзуапп мын радта афтӕ, дӕ фарстӕн, дам, ӕз зӕгъын, хъӕбӕрӕй сто, уыцы хъуыддаг алыг кӕндзыстӕм. Ноджы ма йӕм иу фарст радтон, уый та мӕнӕ скъоламӕ цы сывӕллӕттӕ цӕуы, ӕмӕ мӕнӕ сӕрды каникулты куы рацӕуынц, уӕд уӕгъд хъеллау кӕнынц уынгты, уый тыххӕй мӕ сын нӕй хъазӕнуат. Ам Елхоты тынг бирӕ скодтой, районы цард тынг дзӕбӕх фӕцис. Махмӕ дӕр тынг бирӕ ног ивддзинӕдтӕй, фӕлӕ уӕддӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ цард нӕма ӕййафӕм. Цӕуӕм сабыргай ӕййафӕм ӕй. Ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕн дӕр кӕмдӕр цыдӕр саразын хъӕуы, цӕмӕй уынгты ма фыдаг митӕ кӕной, цӕмӕй сын бынат уа. Гыццыл сывӕллӕттӕ не сты. Дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр сты. Хемӕ сараздзысты, уымӕн дӕр нын дзуапп радта, что рӕхджы конд ӕрцӕудзӕнис уыцы хабар дӕр. Комсомольскӕйы фӕсивӕд ма республикӕйы разамонӕгмӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын сӕ хъӕуы спортивон зал саразынмӕ фӕкӕса. Ко мне обращается наша молодежь, которая очень хочет, чтобы было место, где заниматься спортом. Дело в том, что наш маленький спортзал в школе, он рассчитан для малокомплектной школы. Его строили по проекту очень старого проекта, и спортзал не приспособлен для того, чтобы молодежь там занималась. Он только рассчитан для школы. И очень просим вас, пожалуйста, оказать эту помощь, чтобы включить нашу силу в федеральную программу по строительству спортзала и к нему открытого спортивного площадки и спортивных занятий. Битарты Вячеслав сын сӕ фарстӕн радта бӕлвырд дзуапп. Давайте мы вот с районным руководством, с районным руководством проработаем этот вопрос, дайте ваши предложения, что там можно сделать. Можно быстро возводимое что-то. Адӕм ма систой районы ӕнӕзакъон бырондӕттӕ айсыны фарст дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта бынӕттон разамынд ӕмӕ ӕмбӕлгӕ министрадӕн хъуыддагмӕ бӕстон ӕркӕсын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын, районы рынчындоны цалцӕг, фӕсивӕдӕн куысты бынӕтты кадавардзинад ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хабӕрттӕ ракодтой адӕм уыцы изӕр Битарты Вячеславӕн. Суанг ма хъаст кодтой, арӕх бюрократон къуылымпытыл кӕй ӕмбӕлынц, уымӕй дӕр. Иу фарст дӕр ӕнӕдзуаппӕй нӕ баззад. Адӕмӕй сӕхӕдӕг дӕр ӕнкъарынц, сӕ курдиӕттӕм сын бӕстонӕй кӕй ӕркӕсдзысты, уый. Тынг бӕстон ӕрдзырдта республикӕ цыдӕриддӕр ӕм фӕрстытӕ лӕвӕрдтой мӕ республикӕйы цыдӕриддӕр хорздзинадӕй сарӕзтой, ходӕттыл цыди адӕм кӕй федтой, республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд тыхсы, алыхуызон арӕзтӕдтӕ куыд кӕны, адӕм цард фӕрогдӕр уа, фӕхуыздӕр уа, ууыл куыд тыхсы, уый мӕнмӕ гӕсгӕ абон цы адӕймаг нӕ бамбӕрста, уый мӕм раст нӕ, уый ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ уыдзӕни. Фембӕлды кӕронбӕттӕны ма Битарты Вячеслав бахатыд цӕрджытӕм, цӕмӕй иумӕ архайой республикӕйы хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ сыгъдӕгӕй дарыныл, стӕй нозт ӕмӕ наркотиктӕ фӕсивӕды хсӕн парахат кӕнын ма уадзыныл. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, кӕд ӕркӕсинаг хъуыддӕгтӕ нырма бирӕ сты, уӕддӕр сӕ аиуварс кӕныныл ӕнӕмӕнг кӕй кусдзысты. Фембӕлды фӕстӕ ма адӕм республикӕйы сӕргълӕууӕджы бирӕ рӕстӕг нӕ уагътой. Хи цардимӕ баст курдиӕтты бынӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ фӕкодтой. Ныр сӕйрагдӕр у, цӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕджы уыдон сӕххӕст уой. Республикӕйы разамынд араздзӕн комкоммӕ фембӕлдтытӕ цӕрджытимӕ дарддӕр дӕр. Биджелты Берта, Рӕмонаты Олег, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы фӕллойы министрады хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц хъӕуы 34% фӕфылдӕр кӕнын. Бафтауыныл ӕмбӕлы социалон-демографион уавӕр хынцгӕйӕ. Документ равӕрдтой нормативон барадон проекты порталы. Фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр фӕрӕзты бӕрцыл уӕлӕмӕ схӕцын баст у, хойрӕгты аргъыл кӕй бафтыд, уыимӕ. Афтӕмӕй фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр фӕрӕзты бӕрцыл рӕстӕмбисӕй хъуамӕ бафта сывӕллӕттӕн 4%, фӕллойхъом чи у, уыцы адӕмӕн цыппар ӕнӕхъӕнмӕ иудӕсӕм хай, пенсиисджытӕн та ӕртӕ ӕнӕхъӕнмӕ ӕстдӕсӕм хай проценты. Премьер Дмитрий Медведевы ныхӕстӕм гӕсгӕ, националон проекты фыццаградон хӕс у мӕгуырдзинад скуынӕг кӕнын, адӕмӕн сӕ цӕрыны уавӕртӕ хуыздӕр кӕнын, хорз ахуырад райсынӕн ӕппӕт ууӕлтӕ саразын ӕмӕ амалхъом адӕмы фарсмӕ ӕрбалӕууын у хицауадӕй аразгӕ хъуыддаг. 2024 азмӕ фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр фӕрӕзты нымӕц хъуамӕ суа дыууӕ ахӕмы. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр фӕрӕзты бӕрц фарон фӕфылдӕр кодтой дыууӕ хатты. Дмитрий Медведев ма рахаста иу хъӕппӕрис дыргъты ӕмӕ гагадыргъты аргъмӕ уӕлӕмхасӕн ӕфтуанӕй аппарын. Уӕлӕмхасӕн ӕфтуаны бӕрц фӕкъаддӕр уыдзӕн 10%. Уый руаджы гагадыргътӕ хъуамӕ фӕасламдӕр уой. Дыргъдӕттӕ чи дары, уыцы амалхъом адӕмыл дӕр ивддзинӕдтӕ хуыздӕрырдӕм хъуамӕ сахадой. Хицауады сӕрдар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уынаффӕ рахӕссыны размӕ ныхас кодта министртимӕ. Уыдонӕй хъӕппӕрисыл дыууӕ ничи загъта. Фӕстӕдӕр Дмитрий Медведев бабӕрӕг кодта парти Иугонд Уӕрӕсейы штаб-фатер ӕмӕ йӕ фӕнды тыххӕй уым дӕр фехъусын кодта. Закъоны проектыл бакуыста Думӕйы спикер Вячеслав Володин. Раздӕр уал партийы Думӕйы фракцийы разамонӕг Сергей Неверов куыд загъта, афтӕмӕй аргъмӕ уӕлӕмхасӕн ӕфтуан фӕкъаддӕр кӕныныл фарон дзырдта бӕстӕйы президент Путин дӕр. Уӕвгӕ, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады кусджытӕм фӕкӕсой, уый тыххӕй сӕ, уый тыххӕй сӕ фӕндыд кӕнӕ сын субсидитӕ раттын, кӕнӕ та сын сӕ продукцийы аргъмӕ уӕлӕмхасӕн ӕфтуан фӕкъаддӕр кӕнын. Хатдзӕгмӕ гӕсгӕ, депутаттӕ сразы сты дыккаг фӕнд сӕххӕст кӕныныл. Кӕд дзы исты рауайа, уӕд закъоны проект бахӕсдзысты Паддзахадон Думӕмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, ацы аз райдианӕй фӕстӕмӕ аргъмӕ уӕлӕмхасӕн ӕфтуан сырӕзтис 80 процентӕй 2 процентмӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ районы хус рӕстӕг кӕй ахаста, уымӕ гӕсгӕ дзы хъӕууон хӕдзарады министрад расидт ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ май ӕмӕ июны тӕвд бонтӕ бахъыгдардтой хуымты 77 000 гектары, Мӕздӕджы стӕй Кировы ӕмӕ Рахизфарсы районты. Зӕххытӕ ранӕй-рӕтты дурджын кӕй сты, уый дӕр уавӕрыл хуыздӕрдӕм нӕ фӕбӕрӕг. Нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ цалынмӕ хус быдыртыл зылдис, уӕдмӕ ма раст йӕхӕдӕг дӕр хурмӕ басыгъд. Йе рмӕгмӕ йын бакӕсӕм. Бокоты Тамерлан зӕххы куыст кӕны 15 азы. Алы аз дӕр сӕм зӕрдиагӕй базилы. Йӕ зӕххыты фылдӕр хайы нартхор ныссадзы. Ацы аз йӕ фыдӕбон хӕрздзӕгъӕлы рауайдзӕн, зӕгъгӕ, уый куы зыдтаид, уӕд йӕ быдыртӕм ӕвналгӕ дӕр нӕ бакодтаид. Майы мӕйӕн ӕрмӕст авддурты уарынтӕ не рцыдис. Уӕлдӕфы температурӕ та-иу 42 градусы сӕрты акаст. Йӕ нартхоры хуымтӕ июлы хъуамӕ дыууӕ метрӕй фӕбӕрзонддӕр уыдаиккой. Ныр та иу метрмӕ дӕр не схӕццӕ сты. Зӕхкусӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм уӕззау уавӕры рагӕй нал бахауд. Иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ ацы аз июны тынг тӕвдтӕ хастой. Мӕ кӕд нӕ къӕвдатӕ хъуыди, уӕд нӕм хур уыди мӕ мӕнӕ нӕ быдырты нын басыгъта хур. Фӕндзай гектар нӕм сагъд ис нартхор, ӕртӕ гектар та нӕм ис сагъд харбыз. Кӕд уалдзӕджы нӕ бакуыст фӕстӕ цы хӕрдзтӕ бакодтам, уыдоныл нӕ зӕрдӕ дардтам, уӕд ныртӕккӕ нӕ бакуысты цы бахардз кодтам, уыдон дӕр нӕ къухы нӕ бафтдзысты. Тыххӕй ӕмӕ тынг ӕвзӕр аз нын рауадис. Хъӕуы ис донхорыггӕнӕн системӕ. Советон дуджы йӕ сарӕзтой, дон ӕм хъуамӕ цӕуа Урухӕй. Фӕлӕ системӕ бирӕ азты дӕргъы цалцӕггонд нӕ уыд. Цы ауазӕнтӕ дзы ис, уыдон дӕр ранӕй-рӕтты ныппырх сты. Раздӕрау куы куыстаид, уӕд абон зӕхкусджытӕ сурмӕ ӕппӕрст кӕсӕгтау нӕ тӕпп-тӕпп кодтаиккой. Кӕд ма июны мӕ июны кӕрӕтты нӕ зӕрды уыдис нӕ хӕмтӕн чердӕг аивӕрзын кӕнын, уӕддӕр Араситилон системӕ рӕвдз кӕй нӕ уыди, уымӕ гӕсгӕ нӕ бон не сси донӕй спайда кӕнын. Фӕлӕ фидӕнмӕ кӕд нӕ фехъусиккой мӕнӕ фидӕнмӕ кӕд сӕ къанӕуттӕм базиликкой мӕ махӕн дӕр нӕ куыст фӕрогдӕр кӕниккой ӕмӕ кӕд ахӕм уавӕры нал бахауиккам. Хъӕуы администрацийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕдӕппӕтӕй хъӕуы зӕххыты 70% хъыгдард баййӕфтой. Зӕххытӕ дурджын кӕй сты, уый дӕр уавӕрыл хуыздӕрырдӕм нӕ фӕбӕрӕг. Хъӕуы 1500 гектары зӕххытӕ, кӕцытӕ кусынц мӕнӕ сельхозтоваропроизводитель кӕй кусынц, уыцы зӕххытӕ. Ацы аз уже дзы ницуал рауайдзӕн, мӕнӕ ма сӕ расходтӕ сисиккой Ёмӕ кувӕм. Ӕндӕр уже поливӕй дӕр ницуал рауайдзӕн ӕмӕ ну, кӕйдӕр загъдау, Софкӕйы ныхмӕ дӕр ма тох кӕнынц мӕ Софкӕйы ныхмӕ ма рауайдзӕни. Сыхаг Рахизфарсы районы зӕххытӕ дӕр хуыздӕр уавӕры не сты. Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы зӕххы куыст чи кӕны, уыдонӕн сӕ зӕрдӕтӕ сӕ хуымтӕм акӕсын комгӕ дӕр нал кӕнынц. Бӕркадджын тыллӕг нӕ, фӕлӕ тауӕн куыстытыл цы бахардз кодтой, уыйбӕрц хорзӕх дӕр сӕ нал фӕуыдзӕн. Ацы фӕзуат у 92 гектары, ме уӕхӕдӕг куыд уынут, афтӕ та йӕ басыгъта хур. Ахӕм гыццылӕй чи раппӕрста, уый уже уым нӕхтор нал уыдзӕн. Ӕвддӕсӕм азы бынтон сыгъд уыди, гъер ацы аз куыд уыдзӕн, уый фендзыстӕм. Фарон дӕр хорз нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ, куыд загътон, афтӕмӕй тыхджын дымгӕ бахъыгдардта. Гъер ацы аз дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ницуал райсдзыстӕм нӕ зӕххытӕй. Иу къуыри къӕвдатӕ куы уаид, уӕд чи зоны, ма иу тоны бӕрц райсиккам гектарӕй, фӕлӕ Ир афтӕ куы ахӕсса, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ницӕмӕуал ис ӕнхъӕлмӕгӕсӕн ацы аз махӕн. Рахизфарсы районы нартхоры хуымтӕ 17 000 гектары сты. Сӕ фылдӕр хайӕ, хъыгагӕн, ницыуал пайда ис. Уӕдӕ ӕхсынӕны хуымтӕ дӕр дӕ балгъитӕг афтӕ. Кӕд иннӕ азты цыппар-фондз тоннӕйы ӕрӕмбырд кӕнынц гектарӕй, уӕд ацы аз иу тоннӕйыл дӕр сӕ зӕрдӕ нӕ дарынц. Цӕмӕй скӕна хорз тыллӕг, уый тыххӕй хъӕуы бирӕ уӕлад. Ам та уый нӕй. Ӕмӕ уый тынг-тынг зын кусӕн ам. Йӕ нӕ районы хабӕрттӕ куы ракӕнон, нӕ районы ис нартхоры фӕзуат ахсы 18 000 гектары. Ӕмӕ уыцы 18 000 гектары ӕртӕккӕ мӕн ӕртӕккӕмӕ абаргӕйӕ, стӕй хӕры ӕмгъуыдмӕ 4000 гектары сты мӕнӕ ахӕм уавӕры. Адӕм куыд сты ахӕм уавӕры. Хус рӕстӕджы аххосӕй нӕ республикӕйы ӕртӕ районы фарӕстӕм июлы расидтысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр. Боныхъӕд цы зиан ӕрхаста, уый банымайынӕн хъӕууон хӕдзарады министрады сарӕзтой сӕрмагонд къамис. Иууылдӕр къамисы адӕм дӕр азты хъӕууон хӕдзарады зӕххыты чи кусы, уыдон уымӕ бабӕрӕг сӕ кӕной сӕ гектартӕ дӕр, стӕй хцайы нымӕцмӕ гӕсгӕ дӕр цас бахардз кодтой уыцы уавӕрты. Дыууӕ мӕйы мгъуыдмӕ хъуамӕ нӕ республикӕйы хъыгдард баййафӕг зӕхкусджытӕн ракӕной ӕхцайы ӕххуыс. Уӕдӕ сын цыма ӕрдз дӕр фӕтӕригъӕд кӕнынмӕ бахъавыд, афтӕ абон къӕвдайы дон сасирӕй луарын райдыдта. Синоптикты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы фӕсатӕг уыдзӕн. Арвы дуар дӕр зӕгъынц, цалдӕр боны нӕ сӕхгӕндзӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Гаглойты Сергей, Тебиаты Аслан. Ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕу бахауд хи хӕдтулгӕтӕ ӕртӕйӕ фылдӕр цы бинонтӕм ис, ахӕм адӕймӕгты цӕрӕнбынӕтты номхыгъдмӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы сты Махачкала, Стъараполь, Грозна ӕмӕ Налцыкк. Иннӕ уӕрӕсейӕгтимӕ абаргӕйӕ ахӕм бинонты нымӕц амынд горӕтты хӕццӕ кӕны 14 процентмӕ. Ӕгас паддзахады цӕрӕг бинонты 67% сӕ фӕсарцы дарынц фӕйнӕ иу хӕдтулгӕйы, уыдонӕй 35% та фӕйнӕ дыууӕ. Иртасджытӕ ма сбӕрӕг кодтой, хӕдтулгӕты хицӕуттӕ суӕвын адӕмӕн куыд бантыст, уый дӕр. Кӕй бафарстой, уыдонӕн сӕ фылдӕр ӕрдӕг ахӕм хорзӕх сӕхицӕн ракодтой хи фӕрӕзтӕй. 22% сӕ балхӕдтой ӕфстау ӕхцайы, 8 процентӕн та сӕ чидӕр балӕвар кодта. Фӕлӕ уый хыгъд дзуапдӕттӕг адӕмы ӕртыккаг хай такси нымайынц хи хӕдтулгӕйӕ къаддӕр кӕуыл хардз кӕнынц, уыцы транспортон фӕрӕзыл. Мӕскуыйы цӕрджыты хсӕн ахӕмтӕ сты адӕмы 42%. Цымыдисаг рахонӕн ис ӕндӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Хи хӕдтулгӕтӕ кӕй дуармӕ ис, уыдонӕн сӕ 44% таксимӕ бадзурынц мӕй цалдӕр хатты. Се ртыккаг хай та къуыри цалдӕр хатты. Ам дӕр та мӕскуыйӕгтӕ фӕразӕй сты. Хӕдтулгӕтӕ кӕмӕ ис, уыдоны 45% уӕддӕр къуыримӕ цалдӕр хатты абалц кӕнынц таксийы. Ӕхцайы нымайгӕ иу адӕймаг таксийыл бахардз кӕны 500 сомӕй 3000 сомы онг. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ сты ӕгас Уӕрӕсейы иртӕстыты хатдзӕгты. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйы хабӕртты сасирыл рыг нӕ бады. Камчаткӕйы крайы снысан кодтой тӕрхондоны ног пъырыстыфы. Федералон службӕйы бынӕттон управленийы разамонӕг ссис Дмитрий Старов. Цымыдисаг уый у, ӕмӕ йӕ куыстадон фӕндаг райдыдта Цӕгат Ирыстонӕй. Крайы вице-губернаторимӕ йӕ базонгӕ кодта регионы тӕрхондоны пъырыстыфты управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Игорь Савенко. Фембӕлды рӕстӕг ма дзырдтой ӕмгуыстады хъуыддӕгтыл. Уӕрӕсейы пъырыстыфты управленийы регионалон хайады пресс-службӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Дмитрий Старов раздӕр куыста регионы сӕйраг пъырыстыфӕй. Республикӕйы цӕрӕг Таухъазахты Рамазанӕн тӕрхондон цы уынаффӕ рахаста, уый йӕ тыхы бацыд. Азымджын ӕй кӕнынц цалдӕр фыдракӕнды кӕй сарӕзта ӕмӕ наркотиктӕ кӕй парахат кодта, уый тыххӕй. Тӕрхондоны ӕмбырды куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фыдгӕнӕг телефонӕй дзырдта нӕ бӕстӕйы алы къуымты амалхъом адӕммӕ, йӕхи-иу схуыдта бӕрнон кусӕг. Амалхъом адӕмӕй куырдта ӕххуыс, цыма йӕ сывӕллӕтты рынчындӕттӕм зынаргъ медицинон кусӕнгӕрзтӕ балхӕнын фӕндыд, афтӕ. Цӕстфӕлдахӕг амалхъом адӕмӕн зиан ӕрхаста Тула, Омск, Хабаровскы край, Ижевск, Ярославль ӕмӕ Махачкалайы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ йын алыхуызон арӕзтадон куыстуӕтты разамонджытӕ фыдгӕнӕгӕн банкмӕ арвыстой 1 600 000 сомы. Таухъазахты Рамазан тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ ахӕстоны фӕбаддзӕн фондз азы. Фыдгӕнӕг амалхъом адӕмӕн цы зиан ӕрхаста, уый хъуамӕ фӕстӕмӕ баххӕст кӕна. Официалон ӕгъдауӕй чи нӕ кусы, уыцы адӕммӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы регионты номхыгъды Дзӕуджыхъӕуы фӕстаг ӕртӕ мӕйы мгъуыдмӕ фӕндзайӕм бынатӕй схызт ӕртынӕммӕ. Ахӕм хорз бӕрӕггӕнӕн къухы бафтыд къабазы аиуварсгӕнинаг хъуыддӕгтыл бӕстонӕй кӕй кусынц, уымӕ гӕсгӕ. Афӕдзы райдианӕй фӕстӕмӕ ӕмбӕлгӕ министрадты кусджытӕ сарӕзтой 35 басгӕрсты. Рейдты руаджы бабӕрӕг кодтой 557 куыстуаты, сбӕрӕг кодтой 2503 цауы, ӕнӕсӕрмагонд гӕххӕттытӕ сфидар кӕнгӕйӕ чи кусы, ахӕмтӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы экономикӕ, инвестицион проекты ӕмӕ амалхъом адӕмы разамынды куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ахӕм басгӕрстытӕ дарддӕр дӕр араздзысты. Йӕ низы аххосӕй йӕ къахыл чи нӕ лӕууы, уыдон фӕсидтысты шофыртӕм, цӕмӕй сын сӕ лӕууӕн бынӕтты сӕ хӕдтулгӕтӕ ма ӕвӕрой. Акци сарӕзтой инвалидты реабилитацийы центры кӕрты. Архайдтой дзы 70 адӕймагӕй фылдӕр. Инвалидты реабилитацион центры разамонӕг парламенты депутат Цӕллагкаты Жанна фӕсидт хӕдтулгӕты хицӕуттӕм. Цитатӕ: Цӕгат Ирыстоны шофыртӕ, нымайӕм ӕмӕ уын аргъ кӕнӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕм сымах дӕр ахӕм зӕрдӕйы ахастимӕ кӕсат. Уӕ хӕдтулгӕтӕ махӕн цы бынӕттӕ снысан кодтой, уым цӕмӕн бауромут? Сымах стут ӕнӕниз, ӕмӕ уӕ бон дӕрддзӕф ранӕй дӕр бацӕуын уӕ хъуыддӕгты фӕдыл у. Махӕн та уый свӕййы ӕцӕг хъизӕмары хос. Цитатӕ фӕцис. Цӕллагкаты Жанна ма куыд бафиппайдта, афтӕмӕй шофыртӕ сӕ хӕдтулгӕтӕ арӕх пандусмӕ дӕр батӕрынц. Центры разамонӕг йӕ зӕрдӕ дары, шофыртӕ сын сӕ курдиат ӕнӕрхъуыдыйӕ кӕй нӕ ныууадздзысты, ууыл. За здоровый образ жизни, зӕгъгӕ, велосипедыл дугъ сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал расидтысты парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады уӕнгтӕ ӕмӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады наркотикты ӕнӕзакъонӕй зилдухы ныхмӕ тӕрхонгӕнӕг разамынды хъӕппӕрисӕй. Велосипедтыл дугъы архайдтой фӕндзай адӕймаджы. Сӕ фылдӕр уыдысты фӕсивӕды минӕвӕрттӕ, куыд Дзӕуджыхъӕуӕй, афтӕ республикӕйы районтӕй дӕр. Акцийы сӕйраг нысан – цӕрджыты хсӕн ӕнӕниз цардуаг апарахат кӕнын. Парти Иугонд Уӕрӕсе мадзал архайджытӕн сарӕзта алыхуызон конкурстӕ. Уымӕй уӕлдай ма сахуыстой сӕлдӕджытӕй. Мадзалы фӕлгӕты дорогӕй Добрых дел зӕгъгӕ номимӕ бархионты змӕлды уӕнгтӕ ӕмӕ Алагиры дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ горӕты цӕрджытӕн байуӕрстой сӕрмагонд сыфтӕ. Уым фӕнысан кодтой, наркотиктӕ ӕмӕ карз нозтӕй хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый тыххӕй хъусынгӕнинаг. Ӕртындӕсӕм ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм июлы Мӕскуыйы уыдзӕн италиаг фестиваль Гранд Италия, зӕгъгӕ. Егъау мадзалы архайдзӕн нӕ зындгонд ӕмзӕххон Амага Готти дӕр. Фестиваль сараздзысты Италийы туризмы национ агентады, Мӕскуыйы Италийы минӕварад ӕмӕ Мӕскуыйы хицауады хъӕппӕрисӕй. Мадзал цӕудзӕн ӕртыккаг хатт. Байгом ӕй кӕндзысты ӕртындӕсӕм июлы 14 сахатыл Эрмитажы сӕйраг сценӕйыл. Уӕрӕсейы ӕппӕт арӕхдӕр чи мбӕлы, уыцы дӕсныйӕдтӕ, шофыртӕ ӕмӕ уӕйгӕнджытӕ иу-дӕс азы фӕстӕ нал хъӕудзысты. Ахӕм ӕнӕнхъӕлӕджы хатдзӕгтӕм ӕрцыдис Национ иртӕстыты университет экономикӕйы уӕлдӕр скъолайы ректор Ярослав Кузьминов. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, дзыллон дӕсныйӕдтӕ ивд ӕрцӕудзысты нымӕцон лӕггӕдтӕй. Кузьминов ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ дӕр бирӕ фирмӕтӕ кусынц ӕнӕ бухгалтертӕй. Уӕдӕ постхӕсджыты дӕсныйад дӕр раздӕры хуызӕн ахсджиаг нал у. Ректоры хъуыдымӕ гӕсгӕ ма 10 азы фӕстӕ фесӕфдзысты дуаргӕс, техникон тӕлмацгӕнӕг, шофыр ӕмӕ уӕйгӕнӕджы дӕсныйӕдтӕ. Ӕдӕппӕтӕй нал хъӕудзысты дӕсныйӕдты 70%. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕрӕсейӕгтӕн уый уыдзӕн тынг зын. Зӕгъӕм, шофыртӕ ӕмӕ уӕйгӕнджыты къабазы нӕ бӕстӕйы ис фӕйнӕ 7 милуан адӕймаджы. Ахӕм хатдзӕгты фӕстӕ бӕстӕйы цӕрджыты 65% ӕууӕндын райдыдтой информацион технологитӕ ӕмӕ автоматизацийы тыххӕй сӕ куыст сӕ бон фесафын кӕй у, ууыл. Уӕрӕсейӕгты ӕртыккӕгӕм хай тӕрсы суанг уымӕй дӕр ӕмӕ сын сӕ куыст роботтӕ кӕй байсдзысты, уымӕй. Ныр та эфиры цыбыр рекламӕ банхъӕлмӕ кӕсут тагъд атӕхдзӕн. Эфиры ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ 16 июлмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сараздзысты рейдтӕ. Сӕ сӕйраг нысан шофыртӕй ӕнӕ сӕрмагонд гӕххӕттытӕй хӕдтулгӕтыл фӕндаггон змӕлды чи архайы, уыдоны сбӕрӕг кӕнын. Фӕндаггон фыдбылызы сӕ гӕххӕттытӕ ист кӕмӕн сты ӕмӕ хӕдтулгӕйыл бадыны бар кӕмӕн нӕй, ахӕм шофыртӕ инспекторты къухмӕ бирӕ бахауы. Цы фыдбылызтӕ расайынц, уыдон ӕхсӕнады бирӕ хатт банкъуысын кӕнынц. Профилактикон мадзалы тыххӕй инспектортӕ шофыртӕн рагагъоммӕ фехъусын кодтой. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фӕндаггон змӕлды архайджытӕм сидынц, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Афоныл хъуамӕ барады кусджытӕн хъусын кӕной, шофыртӕй фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдоны ӕмӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ кӕмӕ нӕй, уыдоны тыххӕй дӕр. Иу дзырдӕй курынц, цӕмӕй адӕм фӕндагыл уой къӕрцхъусдӕр. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ архайынц Цӕгат Кавказы федералон зылды бархионты форумы. Мадзал цӕуы Эльбрусы хохрӕбын. Уый тыххӕй хъусын кӕны бархионты ассоциацийы центры пресс-службӕ. Ӕдӕппӕтӕй форумы архайд 150 адӕймаджы. Нӕ республикӕйы уӕлдай ма сӕ минӕвӕртты Кӕсӕг-Балхъармӕ ӕрбарвыстой Дагестан, Мӕхъхъӕл, Хъӕрӕсе-Черкеси, Цӕцӕны республикӕтӕ ӕмӕ Стъараполы край. Кӕсӕг-Балхъары бӕрнон кусджытӕ форумы уӕвджытӕн загътой бузныг, Цӕгат Кавказы бархионты змӕлды райрӕзтыл кӕй архайынц, уый тыххӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Кӕсӕг-Балхъар алкӕддӕр у цӕттӕ хъуыддагыл ахадынмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ бархионтӕн форумы фӕлгӕты сараздзысты тренингтӕ, семинартӕ, лекцитӕ. Сӕрмагонд фӕзты дзурдзысты бархионты змӕлды уӕрӕхдӕр райрӕзтӕн цы хъуыддӕгтӕ саразын хъӕуы, уый тыххӕй. Уӕрӕсейы геологтӕ сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны хӕхтӕ. Ӕфсӕндур Ламардоны цы ӕрзӕттӕ ис, уым раиртӕстой сызгъӕрины ӕвӕрӕнтӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы ран ссарӕн ис сызгъӕрины 75 тоннӕйы. Бынат иртасынц паддзахадон бадзырдмӕ гӕсгӕ. Бафыстой йӕ холдинг Росгеология ӕмӕ Цӕгат Кавказы ӕрдзон ӕвӕрӕнты департамент. Дыууӕ азмӕ зӕххуынкъгӕнӕн кусӕнгӕрзтӕй пайдагӕнгӕйӕ геологтӕ фараст раны скодтой арф хуынчъытӕ. Уыцы куыстӕн хӕстӕгдӕр рӕстӕг скӕндзысты хатдзӕгтӕ. Хӕххон ӕрзӕткъахӕн куыстытӕн иртӕстытӕ сараздзысты лабораториты дӕр. Уым рабӕрӕг кӕндзысты, ӕрзӕты сызгъӕрин цас ис, уый. Иртасӕн мадзӕлттӕн радих кодтой дыууӕ хайы Ламардоны ӕмӕ Хохы хъахъхъӕдуры цур. Геологты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц ӕрдзхъахъхъӕнӕн мадзӕлттӕ хынцгӕйӕ. Ныр та ӕндӕр сызгъӕринты ирон чъириты тыххӕй. Незамантӕй нырмӕ нымад сты табуйаг хӕринагыл. Ирыстоны ӕнӕуыдонӕй иу бӕрӕгбон дӕр нӕ фидауы. Тӕнцъар кувинӕгтӕ скӕныны фӕлтӕрддзинад та ирон сылгоймӕгтӕ дӕттынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Хатт уыцы хъуыддаджы сӕхи афӕлварынц хӕрзчысыл сабитӕ. Раст афтӕ чъиритӕ сӕхи къухтӕй скӕныныл бакуыстой сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ. Сӕхи уыцы фӕлварӕнимӕ рагӕй цӕттӕ кодтой. Хойраджы кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ сын раргом кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ кӕд сабитӕ иуӕй-иутӕ сӕ чысыл гуккытӕй хуыссӕмӕ фыццаг хатт бавнӕлдтой, уӕддӕр хорз сарӕхстысты. Цас дзаджджын рауадысты сӕ къаннӕг уӕливыхтӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Сабитӕ сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой, цӕмӕй цы теоретикон зонындзинӕдтӕ федтой, уыдон равдисой. Рагӕй сӕ зӕрдӕ хсайдта табуйаг хойраг кӕнынӕй сӕхи бафӕлварынмӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, сӕхи дӕр ацы хъӕппӕрисмӕ уымӕн афтӕ бацӕттӕ кодтой. Сывӕллӕттӕн дзы рауад ӕцӕг бӕрӕгбон, февнӕлдтой ӕмӕ сӕ къухӕй хурварс чъиритӕ уайтагъд атъӕпӕн кодтой. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ сабитӕй бирӕтӕ хыссӕмӕ фыццаг хатт бавнӕлдтой, сӕхимидӕг тыхстысты. Хыссӕ райстон, ӕддӕнӕгӕй кодтон цыхт, нывӕрдтон, стӕй та атымбыл кодтон, стӕй йӕ ногӕй стӕнӕг кодтон, цыхт сӕвӕрдтон, сӕвӕрдтон ӕй пецы, 20 минуты фӕстӕ цӕттӕ уыдзӕн. Радон фӕлтӕрӕн Цӕгат Ирыстоны номдзыд хъӕбул Хетӕгкаты Къостайы ном хуымӕтӕджы нӕ саккаг кодтой. Сӕ архайд ын йӕ райгуырды юбилеймӕ бабастой. Уый сыл уӕлдай хӕс ӕвӕры, цы сын бабар кодтой, уый ӕмбӕлгӕ хуызы сӕххӕст кӕнын. Сывӕллӕттӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ базыдтой. Алцӕмӕн дӕр ис йӕхи фӕтк. Цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ зоной, уый тыххӕй сын мадзалы райдиан радзырдтой чъириты тыххӕй. Канд сын нысан кӕнынц уый нӕ, фӕлӕ ма сӕ равзӕрды тыххӕй дӕр. Уӕдӕ сӕ куыд кӕнын хъӕуы, цас дзаджджын ӕмӕ аив хъуамӕ уой, уый дӕр сӕ хистӕртӕ нӕ басусӕг кодтой. Три пирога у осетин олицетворяют солнце, вода, земля. Их нужно изготавливать с душой. Они круглые, потому что олицетворяют солнце. Хъомылгӕнджытӕ сывӕллӕтты разӕнгард февнӕлдӕй разы сты. Сӕ зӕрдӕтӕ сын балхӕдтой, ацы чысыл нанатӕ куыд рӕвдз ӕмӕ арӕхстгай ӕвнӕлдтой ирон чъиритӕ кӕнынмӕ, уымӕй. Сабитӕн ахӕм хъуыддӕгтӕ пайда кӕй сты, ууыл хистӕртӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Ирон фарны ӕгъдау кӕй къухтӕм бахаудзӕн, ууыл хъуамӕ сагъӕс мачи кӕна. Абон та ӕвдыстой, ну афтӕ куы зӕгъӕм, практикон хуызы. Фыццагдӕр уый мах ӕвӕрӕм нысанӕн ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ зоной сӕ национ культурӕ, цы зӕххыл цӕрынц, уыцы адӕмы культурӕ ӕмӕ ныхӕстӕй ма зоной, фӕлӕ хъуыддагӕй зоной, цӕмӕй. ныхӕсты бын хъуыддаг ма кӕна, уый тыххӕй та кӕнын хъӕуы армӕй. Абон йӕ уыцы хъуыддагмӕ сывӕллӕтты ӕрбахуыдтам, цӕмӕй сӕхӕдӕг сцӕттӕ кӕной гыццыл уӕлибыхтӕ. Ме базоной, куыдӕй сӕ нанатӕ, сӕ мадӕлтӕ куыд кӕнынц хӕдзары уыцы хабӕрттӕ. Мӕ сӕм сывзӕра цымыдис, фӕхъӕздыгдӕр уа сӕ удварн, стӕй хуыздӕр бамбарой, Уыцы ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ уӕлибыхы ирон адӕммӕ ӕмраст ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ уӕлибыхы ӕфсадынӕн никуы уыдысты мӕ не сты. Фӕлӕ сын и стыр саркалон фӕзӕгъынц нӕ мидис. Ахӕм ӕхсызгон мадзӕлттӕ аразыныл хъомылгӕнджытӕ фидӕны дӕр архайдзысты. Сӕ размӕ ахсджиаг нысӕнттӕ вӕрынц. Сӕ сӕйрагдӕр у ирон сывӕллоны ирон цардыуаг ӕмӕ культурӕйыл фӕцалх кӕнын. Цас раздӕр, уыйас хуыздӕр. Уымӕн ӕмӕ сывӕллон йӕ рагуалдзӕджы цы базона, уый йын йӕ дарддӕры цардыл дӕр ахаддзӕн. Мӕнӕн мӕ чъири. Хъулаты Юрий, Табаситы Мӕдинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Хӕххон аграрон паддзахадон университеты кӕфтыты ансамбль «Горец» архайдзӕн Испанийы ӕппӕтдунеон фестивалы. Фестивалы сфӕлдыстадон мадзӕлттӕ ацӕудзысты Испанийы фондз егъаудӕр горӕты. Аивадон къордӕн ацы балц у ӕртынӕм. Ӕрвылаз дӕр хуынды гӕххӕтт ӕрбацӕуы Испанийы сӕйраг минӕварадӕй. Ацы аз дӕр та Испанийы аивадуарзджыты ансамбль «Горец» бацӕттӕ кодта цымыдисаг концертон программӕ. Ӕппӕтадӕмон мадзалӕй уӕлдай ма студенттӕн фадат уыдзӕн Европӕйы цалдӕр горӕты бабӕрӕг кӕнынӕн дӕр. Фӕсивӕдӕй бирӕтӕ иу ӕмӕ дыууӕ азы нӕ кафынц ансамблы. Кафын горец ансамбль уже цыппӕрӕймаг аз, цыппӕрӕймаг аз цӕуын фӕсарӕнтӕм, равдисынмӕ та нӕ культурӕ, нӕ Ирыстоны тыхджын культурӕ мӕ тынг ӕхсызгон мын уыди, кӕй та мын рауади ацы аз дӕр ацӕуын уырдӕм, уый. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ горӕтӕй уӕлдай ахӕм хорзӕх Уӕрӕсейы сфӕлдыстадон къордтӕй никӕмӕ ӕрхауд. Уый у аивадон ӕгъдауӕй ирыстойнаг артисттӕ сӕ къахыл фидар кӕй лӕууынц, уый ӕвдисӕн. Радон хатт та нӕм ӕрбарвыстой хуынды гӕххӕтт. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм хъуыстгонд фестивалы архайын стыр ӕнтыст ӕмӕ бӕрнондзинады нысан у нӕ къордӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сӕхи дӕсныйӕ равдисдзысты, нӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны, республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы кад дӕлӕмӕ не руадздзысты. Ӕрыгон кафджытӕн сӕ дӕсныйады абоны онг бирӕ бантыст, уӕдӕ сӕ хорз ахуыр кӕнын дӕр нӕ рох кӕны. Мӕнӕ иннӕ азты нӕхи куыд рӕсугъдӕй равдыстам алхатт дӕр, уӕлахизӕй ӕрцыдыстӕм Ирыстонмӕ. Ацы аз дӕр афтӕ рӕсугъдӕй куыд ӕрсӕмӕвсӕм. Ирыстон та абон зонын, что горец фӕсӕуы Испанимӕ ӕмӕ уыдоны куыддӕриддӕр сӕ зӕрды фӕнды, афтӕ нӕ къух куыд бафта ӕмӕ бафтджын ис ӕмӕ Ирыстонмӕ рӕсугъдӕй ӕрсӕвджыстӕм. Хъӕуы хъуыды кӕнӕм, Ӕмӕ ма нӕ программӕйӕн кӕрон скӕнынӕн чи фидауы, ахӕм ӕрмӕг ӕрбахӕццӕ кӕны ирон адӕмӕн сӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Хетӕджы Уастырджийы бӕрӕгбон. Фыдӕлтӕй нӕм цы стыр циндзинад ӕрхӕццӕ, уый хъуамӕ ӕрвылаз ӕрвитӕм кад ӕмӕ радӕй. Зонд амонынмӕ нын мачи бамбарӕт нӕ ныхас, фӕлӕ йӕ алчи хъуамӕ йӕхӕдӕг ӕнкъара, кӕм ӕмӕ цы фидауы, уый. Кӕд бӕрӕг кӕнын хъӕуы нӕ республикӕйы ацы бон, цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ, стӕй йӕм хи куыд бацӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕмӕ кувӕндонмӕ куыд цӕуын хъӕуы. Ӕппӕт уыдӕтты тыххӕй мах аныхас кодтам Иры Стыр Ныхасы координацион советы сӕрдар Кучиты Русланимӕ. Табуафси, байхъусут ӕм. Бӕрӕгбон куы рбахӕццӕ кӕнот, фарста фӕлӕууы, кӕдӕй кӕнӕм? Чи фӕзӕгъы фыццаг хуыцаубон, чи фӕзӕгъы дыккаг хуыцаубон ӕмӕ къӕлиндартӕ дӕр, хъыгагӕн, кӕрӕдзи ныхмӕ цӕуынц. Иу цалдӕр къӕлиндаримӕ стъолыл ӕмӕ се мбис ӕвдӕм июлы амонынц, иннӕ ӕмбис та цыппӕрдӕсӕмы. Уыдис стыр ӕмбырд махмӕ ӕрӕджы 14 ӕмӕ 20 адӕймаджы кадджын адӕм хицауадӕй дӕр, депутаттӕй дӕр, стӕй ӕхсӕнадон организацитӕй дӕр. Ӕмӕ хион фарста ӕрывӕрдтам ӕмӕ уыдон уынаффӕ рахастой ацы азӕй цыппӕрдӕсӕм скӕнӕм, зӕгъгӕ, дыккаг хуыцаубон. Мӕ уыдзӕн иумӕйаг бӕрӕгбон цыппӕрдӕсӕм июлы сусӕны мӕй. Гъер куыд ӕй кӕнӕм ӕмӕ куыд цӕуӕм, уый та ӕндӕр фарста у. Ӕнӕмӕнг цӕуын хъӕуы сыгъдӕгӕй. Удӕй дӕр сыгъдӕгӕй, хъуыдытӕ йӕ мидӕгӕй, йӕ миддунейы дӕр адӕймаг хъуамӕ сыгъдӕг уа, стӕй нӕуи буарӕй дӕр хъуамӕ, уӕлӕдарӕсӕй дӕр хъуамӕ сыгъдӕг уа. Уырдӕм сыгъдӕггӕнӕн бынат у, адӕймаг хъуамӕ мӕнӕ-иу уӕртӕ хохы цъупмӕ куыд цыдысты дзуӕрттӕм фистӕгӕй гомкъахӕй, уый дӕр, уый дӕр нын ахӕм бынат у, кувӕндон у. Мӕ кувӕндонмӕ куыд цӕуын хъӕуы, афтӕ ацы хатт бацархайӕм, афтӕ бацӕуӕм. Уыимӕ дзы вӕййы, мӕнӕ афӕстаг азты вӕййы дзы концерттӕ, профессионалон ӕмӕ хӕдахуыр артистты зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ ацы аз мах ахӕм курдиат бахастам, раздахӕм ма нӕ фыдӕлтӕй куыд кодтой ӕнӕ уыцы концерттӕй, уый тыххӕй ма бирӕ адӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ се ртӕ кӕрдзыны куы скувынц, уӕд сӕ чъылдым кувӕндонмӕ раздахынц, бахатыр кӕнут ӕмӕ уыцы концерттӕм фӕкӕсынц. Ахӕм бынат нӕу, бауырнӕт уӕ. Уый у кувӕндон ӕмӕ йӕ кувӕндоны уавӕрмӕ раздахӕм. Нӕ дзы уыдзӕн ацы аз, фидарӕй зӕгъын, нӕ дзы уыдзӕн ацы аз нӕдӕр зарӕггӕнджыты, профессионалон зарӕггӕнджыты куыст, нӕдӕр ансамбльты, кафджыты ансамбльты куыст. Кӕй фӕнда зарынмӕ кафын, уымӕн та дзы уыдзӕн уӕрӕх уавӕртӕ. Уыдзӕн дзы музыкӕ, уыдзӕн дзы алы, алы гӕнӕнтӕ, фӕз ӕмӕ уыдон сӕхӕдӕг хъазт куыд вӕййы ирон хъазт, афтӕ куывды скӕндзысты. Гер зӕгъын мӕ фӕнды, мӕнӕ фӕзӕгъӕм бӕрӕгбоны мӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ гыццыл ком бадарын дӕр хорз у, ӕртӕ бонӕй къуырийы онг ӕмӕ ком бадарын ирон ӕгъдау у мӕнӕ хиуыл фӕхӕцын, ӕвзӕр дзыхӕй ма дзурын, хъӕрӕй хыл ма кӕнын, хъӕрныхас ма кӕнын. Мидӕгӕй адӕймаг хъуамӕ йӕ уд ссыгъдӕг кӕна, йӕ миддуне ӕмӕ афтӕмӕй уырдӕм цӕуа. Уыимӕ нӕ хъӕуы хӕрын уыцы рӕстӕджы мӕнӕ бырынкъджыны фыд, маргъы фыд. Уыдон бӕрӕгбоны фынгыл ӕвӕргӕ дӕр нӕ кӕнынц. Мах-иу афтӕ уыди-мӕ-иу уыцы рӕстӕг сӕ бинонтӕн дӕр не вӕрдтам хӕринагӕн, уый тыххӕй ма уыдон дӕр хъуамӕ уыцы ӕгъдауӕй фӕхъӕстой. Ӕмӕ уырдӕм та цӕуын хъӕуы ӕртыгай кӕрдзынтимӕ, фылдӕр ӕртыгай ӕртӕдзыхонтимӕ. Стӕй ну, ӕртӕ фӕрсчы фӕхӕссынц ӕмӕ ирон бӕгӕны. Ирон бӕгӕны кӕнӕ къуымӕл гӕнӕн нӕй, уӕд къуымӕл дӕр хорз у, уый дӕр хорӕй конд у. Фӕлӕ уӕ хорзӕхӕй, хорз адӕм, карз нозт ма хӕссут уырдӕм. Нӕдӕр водкӕ, нӕдӕр арахъ, нӕдӕр коньяктӕ, нӕдӕр ӕндӕрхуызон карз нозт ма хӕссут, уый ахӕм бынат нӕу. Нуазын кӕмӕ цӕуа, абадын кӕмӕ цӕуа, уый ӕндӕр ран ссарат, ӕндӕр ран ис бирӕ уавӕртӕ, суанг хи кӕрты дӕр уӕртӕ ӕмгӕрттимӕ искуы ресторанты, уый ӕндӕр гӕнӕн у. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.